Tutti ragazzi benvenuti in questo nuovo video, io sono Aerowolf, oggi siamo sul nuovo video Dopo tanto, sì, io siamo con PX e Swanky Grande, grande, grande così, dai carichi Ehi, ehi Sapete che non ne vinceremo manco una? E' da un po' che non porti i video sul canale perché sono inattivo Vabbè dai, adesso vinciamo per te Bartol E mi manda pure a fanculo, zè Sono stati in due colpi, easy Hai visto? Easy, easy Addio, pizza Pizza, cerco di arrivare Sì, infatti L'ho ucciso Sì, non c'è un altro Sto arrivando la pizza Eh? Sono qui, sto arrivando Ah, ma mi sparano, mi sparano Arrivo Aspetta Di là con la revolver Dei revolver israeli Fermo, fermo questa Oh Eh Ma che la liquida, liquida Aspetta Grazie Vai, balla, balla, tilan, balla, balla Balla Aspetta, aspettate Prima Balla, balla Ti do la grazia Ti do la grazia No, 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 no Da dove? L'ho visto, ho visto Sì, sì Cisti Ti salvo io, frucco Dilan che spara col pompa da laggiù, va bene Rianimo la scuola, dilan Pietro vuoi lo giro Ok, ce n'è uno Ce n'è uno Che mi attacca No, ce n'è un altro Ce n'è uno Che ce n'è una scuola Continuo con dilan dietro una cassa Lascio a cassa dilan Ho riuscito Gebb sta andando da dietro Lo ci allenggo, dai Lo ci allenggo Vai, Gab Vai, Gab Dilan è quasi morto No Gebb lo killa forza Gebb lo killa Andiamo E schere Vieni Gebb Aspetta Dai, facci la porta Ma che hai visto? Sono passato Eh, perché No, no Noi ci abbiamo da fare Adesso Qui trovi anche Volto di merda Sai? Ma che è il problema Dietro la tv Dove sono le gebb? Ma se non lo vedi Che cacchio fai? Eh, non lo vedo E faccio cose Ma per me era qualcun altro Eh, c'è la porta Eh, tranqui Pietro Sei inutile Sei inutile Piedro Però con te non serve a niente Oh! No, no, no Da dove? Madonna Sì, però Dove è coordinato? Ma che sento tu dove? Ah, ok Io l'ho giù Ah, sì È vero Raga, dopo dovremmo andare Raga, io sto più vicino a la seta Raga, strategia militare Loro devono avanzare Non sporcati i colpi Teneteli per dopo Esatto Ma voi dovete avanzare No, noi andiamo a fare in culo Perché se non moriamo Dai, andiamo Andiamo Non ce ne freghiamo Raga, no, no, no Voi tenete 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 Ok, visto C'è un fortino più avanti Dentro la seta Teneteli occupati Ma che non Teneteli occupati Grazie a casa Ma ragazzi Teneteli occupati Sto andando in sepo a far forti Sì, sì Ma che cazzo è quello Per lì che l'ho lanciato Tu ci hai divanato Dai, dai, dai Dai, dai Dai, dai Ho fatto un fortino Eh, devi andare da Gab adesso A pizza Vai, dai Il fortino è pronto Ok, arriviamo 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 Eschere Vai subito Che cazzo No, raga Mi sparano Eh, a me Mi ha bloccato pizza Con le scale Vai, raga C'è un piccolo fortino Aiuto Ho paura Ho paura Ho paura Vieni Ci penso io Aspettate Dile ancora qui Sì, sì Adesso No, no Basta, basta Dile Che cazzo fai adesso? Eh, dopo Rimpiccioliamo Adesso Aspetta un attimo Grazie a cazzo Adesso non so Sto gioco Che è stupido Perché Sono fotti Aspettate che io Mi fa un tetto Perché a me Dopo ci ripara Il culo Un bel posto No, to Gab Gab Ti aiuto Cazzo Se no mori male Raga Ti fa male Ti fa male Ti fa male Ti fa Raga In due Che stanno Raga Stanno avanzando Eh Uno ci sta Challengi'a Minchia Raga Ma so più Team Non è un team Lo so Raga Ce l'abbiamo pure Sopra la montagna Che portello Raga Aiuto Se ci stai Abbiamo Siamo i top Comunque Oddio Guarda Dove sto andando Bardo Ok L'ho ucciso Sì L'ho ucciso Non mori Non lo dico La zucca No Pizza Dove sei pizza Ok Arrivo Dai raga Vai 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 Sedi la facite Nella torre Oddio Fuck No Ti sono io Eh sta buono te Stavo non ti muove Non ti muove Pizza Da No Non ci credo No Geber Non te ne frega Spara a casa E vieni da me Spara a casa C'è il cacchino C'è il cacchino Che mi mira E non c'è nessuno Eccoti Vieni Ci stai dietro Ci stai dietro E adesso mi nascondo qui Vai Vai Ce n'è uno Ce n'è uno Dilan Sono in due Fammi in tempo Fammi in tempo Aspetta Metto subito il fucile a pompa Buona E lo so Ma non possiamo scappare Tutto No Dai No Non mi si muoveva Non c'è nessuno Si Non c'è nessuno Non c'è nessuno Perché Ecco Quando andate Vicini Ditemelo Che incomincio a farlo andare più veloce Ci si che stanno costruendo un ponte No no Non è vero Non è vero Vai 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 Andate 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 Eh sto sparando Guardate Vai C'è la revolver Raga C'è la revolver Vai Spaccate Spaccate Anche sto spaccando E ha uno di vita Vai raga Raga GRPG Io lo amo Oh no Dai mandavo Andavo Correte Correte Raga Correte Guardate Lanciarazzi Ce l'hai colpi Dylan aspetta Ci sei troppo lontano Dylan Si 2 Mi pare Dai Dai Da qua No raga Ce n'è qualcuno Sei troppo lontano Dylan No raga Si Si No Sì così Eh Non c'è No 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 vattendo al cazzo No Fuck No Si è Temporeggio più possibile Che se muone te dopo Manca pochissimo Se��i arriva a fanculo Temporeggio più possibile E quanti genali ancora ancora e si vede più tempo ecco visto questi qua dopo un po ora come lascia e attento lì attento lì brucco da per arrivare a senti dai no da che non ce la fanno ma da che non ce la fanno pietro mai vabbè questo video la divisa in due parti e bella raga spero che vi sia piaciuto